Vinaka vakalevu na dau vakatiko mai ni mosi ni gauna na Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo beka na 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Dua ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa qai mai vakacegu vakadua o Ratu Viliame Tagivetaua, e dua na lewe ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. E a leqa ena valenibula mai Nabouwalu e nanoa o Ratu Viliame, ni oti e dua na tauvimate lekaleka. E vakadeitaka na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA, o Ro Teimumu Kepa, ni se bera ni ciqomi na itukutuku ni leqa ena gaunisala vakavanua. Ia sa vakavakarau tiko na isoqosoqo ki na kena vakayacori na reguregu. E sa na lala toka ena gauna oqo na idabedabe ni Ratu Vili ena loma ni palimedi. Ia ena ruku ni yavu ni vakavulewa, e sa na veisosomitaki e dua tale mai na soqosoqo vata ga e lewena o Ratu Tagivetaua, koya e levu na digidigi e rawata mai na lewe ni vanua. Se tiko ena gauna oqo mai valagi na iliuliu ni matabose ni veidigidigi o Chen Banyang, ka sega ni rawa ni dua mai kina na nona ivakamacala ena vuku ni tikina oqo. E namaki mera biuti Viti ena mua ni vula oqo na 18 na lewe ni vanua era tiki ni porokaramu ni veivakacakacakataki ki Niusiladi, ka toka na kedra iwiliwili taucoko ena 30. Tukuna o Jioji Konrote na minisita ni veivakacakacakataki ni sa vakayacori tiko ena gauna oqo na kena veitalanoa ka daumaka tale tiko ga na macala ni tukutuku e ciqomi me baleti ira era sa laki qarava tiko na itavi mai Niusiladi. E sa veivakasalataki raraba na Reserve Bank vei keda na lewe ni vanua meda qarauna vinaka sara na noda via vakatubu ilavo ena tabana ni bisinisi na Ecovex Co-Investment Group, na kabani ka tabaki tiko ena niusiveva. Na itukutuku mai na RBF oya ni kevaka e dua na kabani e veisureti ki na lewe ni vanua me baleta na nodra vakacuru ilavo se soli ilavo ki na kabani, dodonu me na solia taumada na kena veivakadonui na Reserve Bank. E vakadeitaka tale ga na Australian Security and Investment Commission ni kabani oqo na Ecovexco e sega ni vauci tu vakaivola se register kei iratou. Ki na qito, dua na malumalumu levu e dikeva rawa na dauniveivakavulici ni timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua o Ben Ryan. Oya na nodra sega ni rokova eso na cauravou na lawa ni qito rakavi. Ena nodra vakaitavi ena sotasota ni Marist Sevens nikua, levu e soli vei ira na tikite dromodromo ka vakadeitaka o Ryan ni dodonu mera qarauna na nodra ivakarau ni qito me vukei ira na se qai cadra tiko mai na nodra kila ena qito rakavi ena noda vanua. Cava e keri na vakalekaleka na noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Bollywood hero पंती रे। Get this. Hero, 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 सपना देखेला बंद करो। क्या करूं यार, सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं। मिर्ची मस्त मॉर्निंग, मैं हूं अश्नील सिंह। हाय, मैं हूं काजल। शामिल हो जाए हमारे साथ Monday to Friday. 6 AM to 9 AM. Mirchi FM, it's hot.